Bonsoir. Ce soir, je vais vous présenter Déshérente en 2 mots. C'est donc un livre, mon prochain livre, qui va sortir l'année prochaine, le mois prochain, le grand lapsus. Non, il m'a fallu déjà 2 ans pour l'écrire. Suite à une résidence à l'hôpital, une résidence d'écrivain de 10 mois, pendant le Covid, en gériatrie et psychogériatrie. Je l'ai intitulé Déshérente, en référence en géologie aux pierres errantes, qui sont aussi appelées des blocs erratiques. Je ne sais pas si quelqu'un sait ce que c'est. Les blocs erratiques ou des pierres errantes sont des blocs rocheux qui ont été détachés des montagnes par des glaciers au Quaternaire et qui en fait ont été détachés comme ça de leur milieu d'origine, transportés sur des centaines de kilomètres par des glaciers et ensuite à la fonte des glaciers sont restés dans un milieu qui n'est absolument pas le leur à l'origine. Donc à Lyon, où j'ai eu ce prix, il y a le gros caillou de Lyon, qui est assez visible parce que c'est une énorme pierre au milieu d'une ville, mais dans des paysages un peu plus discrètement, je dirais, il y a des blocs, par exemple, de granit qui sont présents dans des régions calcaires ou inversement. Et je trouvais intéressant, en fait, de placer cette image-là au cœur de cette résidence d'écrivains en gériatrie et psychogériatrie, puisque ces personnes m'ont semblé très arrachées de leur milieu d'origine, en perte de repères spatio-temporels, et souvent très perdues aussi dans leur mémoire et leurs souvenirs. Donc voilà, Déshérente, que je vous présente en avant-première. Il y a 2 parties. La première partie s'intitule « Les innommés » et la deuxième partie s'intitule « Mon nom est n'importe ». Échoué là, entre 2 chambres qui crient « Je veux mourir » et 2 visiteurs inconnus passant impatients, peine perdue le long des courants d'air, des couloirs où coulent tes souvenirs, glacer tes mains de plus en plus avec le temps. De loin, on te tend un châle, oui, mais la chaleur, la leur. Échoué là, au bord, la couverture, au bord de toi. Tu couves un feu maigre, mais qui le voit, l'entend. Tu couves ta colère, mais si froide. Tu rentres un peu plus en toi, en ce que tu t'es, entre 2 chambres d'écho. Je veux mourir, au bord la couverture, qui ne couvre aucun cri, juste ton maigre feu de camp, de nuit. Comment as-tu atterri là, dans un non-monde, un non-toi établi, attablé tout au bord du lit, tu attends une réponse, mais de qui ? De qui est la question aussi, anonyme autant que toi-même ? Quand vient-on me chercher ? La voiture est-elle arrivée ? Il n'y a rien à répondre à cela, qu'il te taise. Tu es seul. En lent atterrissage sur le sol, tu valses, mais ce n'est pas des pas de danse. Dépareillé, c'est de la chute que tu es à présent. Sur le sol de lino clair, propre et nu, sans aucune trace, tu dévies de justesse ta trajectoire en territoire perdu. Tu dévisses, ne sais plus, regarde ton nom à ton poignet. Mais est-ce là ces lettres ton nom ? Ces signes au seul nom d'oubli. Tu déboules, tu roules presque debout, de toutes tes jambes, tes pieds bandés à force jusqu'à porte automatique issue de secours sans code à retenir. Tu t'élances à corps perdu, la fuite au ventre. Tu as beau vouloir quitter la laideur, mur, cloison, grotte, regard retourné en orbite creux. Tu ne sais pas où rouler, en quel lieu, vers qui.
juste ta bosse, ton carrosse, oublié là, échoué après minuit. En bloc, échoué là, tu tiens dans cette figure, roc pour ne pas fléchir, le tendre friable à portée de main, mais ganté souvent. Te manque le contact de toute chose sur ta peau, te manque le lien, en bloc ta parole défaite, ça sort d'un coup, cracher ces mots retenus, tenus en laisse, tes bribes de mots ravalées, ça sort d'un coup sec, informe, en tas, gravat autour du roc où tu tiens. Tu fais bloc de ça qui t'échappe, ça s'effiloche et se dévide, tes pensées décolorées sur les murs pastelisés d'ici. Tu t'accroches aux peaux synthétiques du lit. Quand ta douleur d'être devient trop forte, tu dévales dans les préaux ta balle au prisonnier dans le dos, tu déballes tes billes et tu vises là où ça dévisse en toi. Tu as perdu la boule. Tu roules en pure perte. Entre deux mots, tu jures, ça n'arrivera plus. Et ça ne fait que commencer. La faille des roches, des murs fissurés. Les mots t'échappent quand toi, prisonnière de ton errance, déshéritée du langage, tu migres dans l'inconnu, le connu que tu ne reconnais plus. Dans le dessouvenir, territoire de l'errance dont tu n'as plus la carte, géomètre de l'invisible sur l'indicible route, tu tiens en bloc pour ne pas fuir entièrement. Tu sens que ça coule entre tes jambes ce que tu ne peux retenir, ça prend l'eau de toutes parts et les mots stagnent, eux. Paroles murées dans ton corps qui s'écoulent, tu te replies, mutique en ton radeau, pétrifié, musée du silence, à clé perdue. Dérouté, tu suis les lignes sur le sol, ton périmètre de couleur, ton espace vide délimité pour ne pas sombrer encore tout à fait. C'est comme des traits de crayon de couleur. On dessine pour toi les contours de ta vie ici. Que tu ne dépasses pas du cadre, que tu ne débordes pas du coloriage, des lignes jaunes, bleues, blanches, censées te guider dans l'insensé. Ici, tu demeures en demeuré. Dérouté dans ta déviance, tu atterris au noir, Big Bang d'une pendule détraquée. Qui es-tu qui a perdu ton nom? Qui es-tu qui a perdu la tête? Tu suis les lignes aux couleurs vives sur fond pastel effrayé, te frayant à plat un raccourci de vie où tu passes telle une ombre d'un nom perdu. Ta maison de peine en boîte, tu décapsules tes bouteilles à mémoire, mais rien n'en sort, qu'une goutte sur ta joue, ta jambe, le sol. À quand le déluge qui te ramène d'où tu viens? Errante, sans plus de place que celle attribuée à ce qui n'a pas de nom, forme, chair, tu attends, passe temps à attendre un mot. On ne s'attache plus aux mots. À attendre une main pleine et pas creuse, ou faire ton lit dans le passage, mais tu déranges, tu dépends de ce qui arrange, tu ne vas pas, tu te tais, tu dois plaire davantage, correspondre, même si plus rien ni personne ne correspond plus avec ce toi-on indivisible, invisible. Désacclimaté, il te faut te fondre au paysage, au milieu qui n'est pas le tien, au pronom qui n'est pas le tien. Il te faut te confondre, te morfondre, oublier ton monde, te fondre au planning non familial, des cases encastrables, où excellent des chiffres implacables. Il te faut te souvenir de ce qui ne dérange, innommé. Est-ce que rien dérange ? Réchauffement climatique. On observe la fonte des glaces. Les choses ne sont pas à la bonne place. Il est 16 heures et des poussières. Ta crème caramel coule par terre.
Trop chaud ici où tu t'es assoupi. Ça dégouline sur le lino où rien n'a plus le goût de rien. Les choses ne sont pas à la bonne place. Les heures sont arrêtées au cadran. Tu attends le glissement des plaques, une tectonique du frôlement ou réchauffer les eaux froides. Par quel transport en es-tu arrivé là? Exaltée en perte, emportée muette par trop de mots autour, émue, échue là, tu ne peux que te fendre au mieux d'un sourire, mais en pure perte, te fendre d'un mot, mais c'est tout l'édifice qui tremble. Alors repli, carapace, faut que ça dure, dessous, ne respire plus beaucoup. Mon nom est n'importe. Appelez-moi n'importe, dis-tu à qui veut l'entendre. N'importe qui, n'importe quand, n'importe où, tu balances tes pas en terrain clos sur ligne fixe. Tu es terre à terre, tu es vent à vent, tout te passe au travers, n'importe. Tu pousses ton chariot, déambules dans ta bulle de mémoire, savon chèvrefeuille sur odeur de javel délavé. Tu tousses ton haleine d'enfance, embaume ce qu'il reste de sucre à saupoudrer ici. N'importe, tu fais bloc. Ta tête est maison encombrée. Tu bois des verres de courant d'air. Tes mots ne tiennent plus debout. Le pied, c'est d'en avoir encore. N'importe, tu fais bloc-notes. Rocaille d'une rivière disparue. Pierrade d'un feu éteint, dis-tu. Et c'est encore trop beau, tes mots, pour dire le peu, le plus et le lit vide, le rien et ce qui rôde autour. C'est beau, n'importe, quand tu n'as plus ta tête, ça sort sans filtre, digue ni rivage, une rivière sans source ou toujours épuisant. Mon nom est n'importe. On pourrait presque te croire tout droit sorti d'un western. Et d'un certain côté de l'horizon, c'est vrai, tu es vraiment bien à l'ouest. Désert à perte de vue, charognard, cactus, désir d'eau. Hôpital déserté, vue imprenable sur écran noir. Mon nom est n'importe, en relief, bloc de lettres sur télé H24 allumé, bloc de toit morcelé sur poste illuminé en soir de fête foraine, kermesse aux banderoles faites par petites mains bénévoles, décor de dancing de saloon sans happy end, boîte à musique sur fond de massacre. Il n'empêche, puisque n'importe est là, tout peut être projeté, hors séquence, déprogrammé. Les prévisions météorologiques, statistiques, linguistiques n'ont qu'à bien se tenir. Ici, où le moisi l'emporte sur la fraîcheur, le pourri sur la candeur, autant n'en emporte plus le vent depuis longtemps. Et devant ton cassoulet refroidi, tu préfères les tirs de flingues déglingués aux seringues silencieuses des tiroirs ordonnés. N'importe à débouler, changeant les codes des portes, les touches des décodeurs, des télécommandes défoncées, les touches des claviers où s'éteint l'alphabet. Une bulle de savon flotte encore, chèvrefeuille de saloon ou sucre-glace des salles obscures. On dit, tu perds la boule. On t'électrise, t'hypnotise, te met dans un état second pour diviser le grain en toi, voir la brèche, la guérir, mais au fond, tu perds la boule n'importe, comme le monde coulant de sa propre perte. Tu coules en toi, tu glisses entre un avant, un après, un cependant pendant ce temps. Rien ne se perd, dit-on, mais toi si, la boule se perd. Et que gagnes-tu après ton pain à la sueur de ton front? T'as mis de pain en boule sur la table du réfectoire, cantine, plateau, toutes ces petites boules de mie collectées, sculptées là entre l'ongle et la chair, durcies à force, immangeables au fond, quand plus de dents, plus d'os où tenir bon. Motus et boule de gomme, dis-tu. Oui, chut.
ici, on perd la boule en silence. Combien d'électrochocs, combien de pelleteuses, combien de mines, de trous, de foreuses pour t'envahir, t'entailler, te taillader, toi et la terre blessée à coups de machines à broyer. Tu n'as plus de ressources, tu n'es plus productive, tu n'es même plus en jachère. Trop de déchets en toi, la peau toute plastifiée, il t'écrase en toi. On gomme tes rides, tes plis, tes bosses à ras te font rejoindre le plat hygiénique du plastique des fauteuils au drap synthétique d'un monde clos trop lisse. Ce trop, toujours trop, pour toi, n'importe quelle errante en espace mis à mal, sur terre en déshérence. Combien d'électrochocs, combien de pelleteuses, combien de mines, de trous, de foreuses. Alors, quand trop de bruit, de cris, de souffles assourdis, tu dis « Je fais de la poésie sur les ronflements de mon père ». Recouvre des pages du stylo-plume qui pointe sa rage. Quand trop de bruit, tu écris le silence et son articulation. La syntaxe du cri décomposé. C'est comme un ralenti, une image figée. Tu écris les ronflements, renflements, sous les plis, là où sa bave coule encore à la source. Quand tu ne peux plus, tu danses avec les yeux. Ça va loin les yeux. Les pieds rabougris enveloppés dans bandelettes momifiées, les bras pendants décintrés. Quand tu ne peux plus, tu danses avec les mots. Ça va loin les mots. Surtout quand tu les perds, le terrain s'agrandit. Ça labyrinthe, ça méandre, ça creuse. Ton corps boule de pierre plein de petits cailloux perdus et assemblés. Ton corps poudingue. En toi, ça ricoche d'un point perdu à un point oublié. Ça se voit dans tes yeux au corps flottant, souvent. De ta fenêtre, vue imprenable sur le mur des murmures, dis-tu. De ceux qui parlent sans rien dire, bouche trop pleine et mains vides. De ceux qui parlent seuls dans leur barbe, dans leur tête. Et toi, tu les entends, leurs murs et leurs murmures, c'est pareil, dis-tu. Il y a quelque chose de cassé, façade et paroles brisées, ça se lézarde quand ça ne sort pas. On perd la tête ou bien la queue. Par où commence la parole et quelle est la première pierre posée? Quelque chose s'est déplacé. Tu ne saurais dire quoi? Au fond d'un tiroir, d'un couloir, d'une mémoire, quelque chose sans nom a bougé. Imperceptiblement, tu en ressens le sursaut. Pierre fendue, infiltrée de nuit, pierre roulée dans le flot du passage. Un visiteur t'aurait-il oublié? Que fais-tu là sur la chaise, habillée, à attendre? Ta petite valise préparée, ta robe en soie bleue délavée. Pour quel mouvement du dehors es-tu là à migrer doucement dans le roulis des vagues où les mots seuls te portent? Que fais-tu là sur la chaise à errer? Sans doute poursuis-tu ta migration intérieure, toute infiltrée là où le noir aspire. Tu t'effondres parfois quand aucun mot ne sort, et c'est tout l'édifice qui tremble avec ta nuit. Tuyaux, tubes et pilules te dévorent, la langue avale recrache ce que nul ne peut dire, mais quand tu baves, c'est toujours ça de moins qui te coule des yeux. Ils n'auront pas tes larmes. Survivante déclassée, c'est tout un monde qui grouille ici sous ta peau, sous les pierres d'un édifice en ruine permanente. Aucun ravalement n'en cachera la couleur, la migration des peines, l'hôpital et ses fantômes. Captive du monde de la chaise, n'importe. Tu attends le départ comme d'autres, un prince, un ogre, une bête. Tu t'es faite belle à en mourir. Tu dis les oiseaux de ton enfance avide que ton père capturait pour vous ravir. Tu dis le bondissement de l'eau sur les rochers, l'émerveillement que ton seul œil renvoie, le blanc aveugle de nacre lucide. Tu dis l'eau et l'aube et l'or et ce que nul ne voit. Toi, voyante d'un monde disparu, toi, orfèvre d'un champ perdu,
dont tu détiens encore la clé, de sol sans doute, la note la première qui tirerait tout le reste d'une partition. Musique que seules peut-être les pierres contiennent encore, immémoriale et déportée. Plus tard, c'est encore plus avant. Il croit que tu ne comprends pas, et patati et patata. Il te parle comme si tu n'étais pas là, invisible, non, transparente. Comme si les blouses blanches les rendaient importants. Propos déplacés devant toi alors qu'on te déplace d'une chambre à l'autre, d'une chaise à l'autre, à te laisser croire seul que l'on t'a oublié. Tu dis, plus tard, c'est encore plus avant. Oui, ça s'est déplacé. Dans ta tête, moins que dans le monde, ça s'est drôlement déplacé. C'est l'heure des basculements, des virages, ravages, chavirements. Ça méandre au côte à côte, des à côté de la plaque, des barrés, des barges en marge. L'heure des frottements à épuiser les peaux. Souvenirs en lambeaux sur mémoire à barreaux. Ça sort sur ton cœur transparent. Quand il tombe du lit, mon père se cogne à mes poèmes, ceux accrochés au mur par ma mère. Il se cogne à mes mots, lesquels? Il se cogne à la peau de mes mots sur le mur. Faut-il se cogner pour toucher le poème? Sur les murs gris de l'hôpital où la peau du poème se fane, peux-tu encore te cogner sur ce lit, surplombant le silence et les cris des voisins assoiffés? Peux-tu encore te cogner, dit, aux mots de la poésie? Bascule et bousculement, tu te cognes au coin, aux angles droits, où tu espères trouver encore des mots cachés dans les prises de courant. Là où le désir s'électrise, les non-écrits, les non-émis, ceux qui prennent la poussière dans ta tête, blocs transis en espace parallèle, tu dialogues en douce au son des satellites zombies presque oubliés, émettant leurs ondes au réveil des corps, et tu espères encore trouver des mots, ceux qui prennent leur dose de poussière d'étoiles, où les comètes te font signe, saupoudrées de glace primordiale. Tu te cognes au coin pour que ça sorte enfin, te cognes pour la brèche, pour vendre la mèche, ou plutôt l'allumer. Déraciné, transplanté, dégelé, tu te cognes à leur regard, leur rire, sourire en coin, là où ça s'écorce, sa pelure, ça pleure l'eau, l'usure, tu te cognes au mur des murmures, comme au pont des soupirs, leur solitude d'une vie à côtoyer les ombres, leurs eaux montant en toi où s'imbibent les souvenirs, envahis, décolorés, un lavis de ta vie. Tu n'as plus assez de larmes, mais tout te coule autour, n'importe ton nom, toi, comme ceux des aimés que la vie exila. Tu dis, pour la mer, il n'y a pas un ou deux mots, mais serrés. Et c'est encore trop beau, tes mots, pour dire le peu, le plus, et le lit vide, le rien, et ce qui rôde autour. C'est encore trop beau pour ce monde, ton monde n'importe, à la voix éraillée, déraillée seule encore à entendre, tendre et t'étendre, tout contre les mots, serrés, sans ponctuation, presque sans espace, dans l'indéfini. Poésie errante, ritournelle, des mots et des corps, ou redresser la langue, ou réchauffer les eaux froides.